rwdina. Nini swmai rokno chwng kwthang narwkna. Belai hambai, chwng tini Tipra Mothani wngwi. Tini oro chini chairman tongo, tei chini oro adong rok tongo. Chwng Tipra wngwi tongo, tini stage tangwi tongo oro. Khumulwngni syndicate ground o. Phainai 14 tarik October o kaisa kotorma lukuthum panda wngnai. Obo chini belai kheno chini kaisa historical event omo hai wngnai. Chwng do sai mano chini thangnai 30 tarikh o chwng khlaikha chini Tripura, ADC area bandh. Haino hai chini continue chwng thak khai tongo chini movement. Chini o movement ni bisingtwi chwng Delhi sorkarno sanai, Kendra sorkarno sanai, je chini manthai soktai, chini Greater Tipraland state demand twiwi chwng lagator chini movement cholai tongo. Chwng sai mano chwng khnakha chini Meghalaya ni Mukhyamantri Chief Minister Conrad Sangma bo phainai, tei boni cabinet colleague rok phainai. Chwng expect khaio, prai chini 30-40 hajar borok kuthumnai. Teibo kuthum mano. Chwng kha kamani puila puila chini gandani area no chwng nahornai. Nini Sodor area, West Tripura, Khowai. Chwng khnakha joto phaina muchungo. Aboni bagwi chwng sara Tripura borok phainai. Chwng chini uansukma tei kwbang wngnai. Obono chini kaisa chini thansani mari. Tei chini o dabiro twino chwng khakao chini sara Tripura borok rok, je kha gwnang borok rok, chini warrior rok phaibainai, chini Maharaj to tongnai no, tei chini chief guest tongnai chini Mukhyamantri Meghalaya ni Conrad Sangma. Aboni bagwi chwng khakao omono puila history wngnai, chini anchalik dol Tipra Mothano chwngno phan rwnani bagwi, chwngno bo join khaina bagwi, chini movement no teibo kwrak khaina bagwi, Meghalaya ni Mukhyamantri phai tongo. Abangwi chwng jottono koinai, chini kha gwnang borok rok, sara tei borok rok, chwng phainai 14 tarikho oro kaisa kotorma mega mass rally wngnai. Aro manjana bagwi ang jottono koi sao, hambai.